Nes i weld ti to, Beth. Diolch. Dwi wedi cael ei gylwach a ni nôl i gael golwg ar y gogledd, y prif gylch ac yr adran yw, y ceffylau neu poni Rhanfrid. O dan y beirniad, eirian Wyn Williams wrth gwrs. Ceffyl melyn, o tu flan i ni, moment yn ôl, John Thomas, Flash y Lady. Ceffyl Rhanfrid, y dosbarth i ni'n ymuno a yw, wrth gwrs, yr Caseg Fagu, yn agored i unrhyw uchder, poni neu ceffyl. A dyma ni nôl yn gogledd y cylch i ymuno gyda dosbarth yr ceffylau Rhanfrid, yr Caseg Fagu, ac mae'r dosbarth yn agored i bob oedran, i bob uchder mewn ffordd i atgofio wrth gwrs bod y dosbarthu yn yr adran hyn yn ar rhan mewn ffordd am bonis a ceffylau. Mae rhywun yn mynd i gael gardyn coch yma. Mae yna gwtch yn mynd yn y pellter, mae rhywun yn bles iawn, a dyma nhw 1, 3, 7, 9. Felly ystwyth Special K fyna gyda Sarah Evans yn dangos. Chwiorydd fyna dangos gyda'i gilydd. Ni wedi gweld dipyn o hynna wythnos hyn. Bydd teulu Evans, fi'n siŵr wrth i bodd fyna gyda ystwyth Special K. Richard a Jean Evans, mam a dad, ife? Mam a dad. Dyma'r ddwy ferch, wrth gwrs. Wedi magu nhw. Special K, mae wedi cael digon o frecwast. Odi. Ac wrth y march, wrth gwrs, Sydney K. Hwn i a gwad tramor, falle hwnna. Dangos pwy mor agored mae'r gwad yn gallu bod yn yr adran hyn ac allan o'r farch Cymraeg yn glir thorny side, Amy. A mae hwn yn gaseg sydd wedi cael tipyn o lwyddiant dros y blynydde. Odi, mae wedi... Beth wyt ti'n gwybod, gwed? Wel, fi'n gwybod bod wedi cael sawl safle fan hyn yn y sioe, a mae hefyd wedi ennill yn ffair eiaf pan oedd un bach ifanc. Sbel hir nôl nawr. Sŵn am, tymod, y patrwn neu'r dosbarth mae'r ceffylau yn gallu cystadlu yn. Felly ddawn ni nôl i hwnna. A dyna ni enillydd y dosbarth yr Caseg wag yn yr adran y ceffylau Rhanfrid ac yn mynd ar wobr goch wrth gwrs Richard a Jean Evans, ystwyth Special K.